Šabac ima zanimljive priče i stručna lica to vrlo rado podele sa našim građanima. Tako je u utorak u Narodnom muzeju ispričana jedna neverovatna priča pod nazivom "Avion je pao". Aleksandra Jovanović, muzejski savjetnik i etnolog, održala predavanje na ovu temu, odnosno pričala sa građanima Šapca, a ja danas imam zadovoljstvo da je ugostim u nedeljnom popodnevu. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Vidim poslednjih dana taj naziv da je osvanuo na svim mogućim portalima "Avion pao u Šabac", "Avion pao u Šabac". Oni su pomislili da je to deo neke vesti aktuelne, no vraćamo se mnogo unazad u 1928. godinu i rekoše građani da je ovo bila jedna zanimljivo veče i jedna zanimljiva priča. Pa prvo da pojasnim zašto "Avion je pao, Šabac je na nogama", zašto je uopšte takav naziv predavanja. To je izvučeno upravo iz jednog novinskog članka objavljenog 1928. godine povodom tog događaja koji se desio 24. aprila, kažem 28. godine u Šapcu. Tada se avion tipa Brege sa tročlanom posadom srušio na jednu kuću, odnosno tačnije kuću Mihajla Jevremovića Terzije Šabačkog, koja se nalazila u današnjoj ulici Vlade Jovanović. Tada je to bio broj 5 i to je otprilike na mestu gde se sad nalazi jedna hamburgerija pored banke. Naime, povod za ovo moje istraživanje je bilo jedno slučajno poznanstvo u stvari sa potomcima, odnosno sinom i ćerkom jednog od trojice avijatičara koji su bili u tom avionu. I pošto je predmet mog istraživanja ranije bio nakit, nošnja, odevanje, posebno moda šešira, ja sam se sad upustila u jednu sasvim drugu novu materiju za mene, da tako kažem, što je više posao, da kažem, istoričara nego etnologa, ali sam pokušala da ovu temu rasvetlim sa etnološke strane kao etnolog. Znači da proučim fenomen uopšte avijacije tih 20. godina u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, jer prosto 20. godine su bile godine kada je avijacija bila u povoju, kada su se dešavali mnogi vazduhoplovni udesi, nesreće, ali i pored toga avijatika je bila u modi. Ona je tada krupnim koracima ušla u sve segmente popularne kulture, i u modu, književnost, film, strip, karikaturu, propagandu, bukvalno u sve pore, kažem, života. Jedan od naših junaka, odnosno glavni junak ove priče o padu aviona 1928. godine u Šabac jeste Nikola Krstić, inače rodom iz Majura kod Šapca. On je bio u izvesnoj vezi sa Šapčankom gospođicom Micom, tačnije Milicom Jovanović. Pretpostavlja se da su njih dvoje se dogovorili, da je on znao kad će imati let iznad Šapca i da su se dogovorili da ga ona čeka negde, pretpostavljam, u centru grada, a on je opet imao želju da joj baci buket iz aviona, prosto jedan kavaljerski gest u to doba. Prosto devojke su u to vreme uzdisale za pilotima, to je bilo nešto... Prosto reč pilot je bila magična reč, da tako kažemo. I po toj nekoj nezvaničnoj verziji avion se srušio zbog nepažnje pilota, odnosno Franca Oblaka, koji je upravljao avionom, i Nikola Krstić je bio vođa posade i treći član je bio Ljubodrag Andrejević, nerazdvojni prijatelj Nikole Krstića do kraja života, inače i kum, koji je bio samo izviđač. Po zvaničnoj verziji uzrok pada aviona bio je kvar na komandama za pravac i za visinu. Kaže se da su im otkazale te komande i da se avion srušio u centar grada iz tog razloga. Međutim, prosto piloti na sudu i da su hteli da kažu istinu, ako je zaista istina bila da je povod devojka i to cveće, da su rekli da je to uzrok, morali bi da plate ogromnu materijalnu štetu koja je procenjena na 1.200.000 tadašnjih dinara, znači da plate uništenu kuću i uništeni avion. Stoga pretpostavljam da
su rekli da su otkazale ove komande i nije logično da ako su im otkazale komande, a kažu da su to primetili još dok su bili iznad Save, nije logično da lete baš iznad centra grada i kruže oko tornja Šabačke crkve i oko gimnazije, nego bi ipak gledali da se spuste na neku čistinu kako ne bi ugrozili civilno stanovništvo. Inače, u jednom od brojeva Šabačkog glasnika, tačnije broj 38, koji nažalost nije sačuvan, ni u našoj biblioteci ga nema, niti u Narodnoj biblioteci u Beogradu, navodno postoji priča da je uzrok pada aviona baš bio taj kavaljerski gest Nikole Krstića da baci cveće gospođici Mici. Tako da mi danas nemamo pisane tragove. Postoje samo neka usmena svedočanstva koja opet nisu toliko pouzdana. Naime, potomci Micini i Nikolini pričaju, odnosno njihovi unučići, kažu da su nešto čuli od babe, od dede, da se avion srušio baš zato što je Nikola hteo da baci cveće iz aviona Mici. Ali, kažem, to istorijska nauka ne može da prihvati kao validan dokaz. Nažalost, u arhivskoj građi nije sačuvano ništa osim jednog dokumenta koji svedoči o boravku ova 3 vazduhoplovca u Šabačkoj bolnici u toku 3 dana posle pada aviona. Oni su primljeni u Šabačku bolnicu i tu se navode njihova imena, detaljne dijagnoze i iznos u dinarima koliko je koštalo njihovo lečenje tokom ta 3 dana. Inače, ovaj pad nije izazvao, da tako kažem, ljudske žrtve osim materijalnu štetu, ali je, nažalost, vazduhoplovac koji je upravljao avionom, tačnije pilot Franc Oblak, preminuo godinu dana posle silnih operacija i, kažem, tog vremena koje je proveo u bolnici. Sve operacije su, nažalost, bile neuspešne i on je preminuo. Sahranjen je 2. maja, gotovo tačno godinu dana od pada aviona, 2. maja 1929. godine. Šta se desilo na kraju sa Nikolom i Micom? Nikola posle pada aviona provodi 7 meseci u bolnici. Imao je 2 operacije, druga je bila uspešna. Posle toga biva raspoređen u Kraljevo u Vazduhoplovno-tehnički zavod, a gospođica tamo upoznaje, za vreme boravka u Kraljevu, upoznaje Jelenu Ivkovićevu, svršenu učenicu Državne trgovačke akademije, i tu se rađa ljubav i njih dvoje zakazuju venčanje 1931. godine i u Politici se pojavila anonsa da će se 22. novembra 1931. godine venčati gospođica Jelena Ivkovićeva sa gospodinom Nikolom Krstićem. Baš u to vreme gospođica Mica nalazila se na odmoru u jednom slovenačkom letovalištu i tom prilikom je čitala novine, Politiku. Kada je pročitala tu anonsu, odnosno objavu venčanja, ona se onesvestila. Jedan od potomaka Nikolinih imao je priliku da razgovara sa Micom kasnije, negde nekih 70. godina prošlog veka, i jedino čega se on seća jeste to da mu je ona rekla kako je Nikolu jako volela, da je pročitala anonsu i da se onesvestila. Nikola i Mica su se sreli posle tog događaja samo jednom, i to prilikom sahrane jedne od Nikolinih rođaka u Šapcu 1964. godine. Tu su se sreli na groblju, Nikola joj je prišao, kratko su razmenili su, kaže, par reči, ona nije želela da razgovara, rekla je da to nije ni mesto ni vreme i više se nikada nisu vidjeli. Mica se nikada nije udala. Da li je razlog njene odluke da se ne udaje baš ta izneverena ljubav od strane Nikole ili nešto drugo, tu tajnu je odnela sa sobom u grob. Direktnih potomaka njenih nema. A, kažem, Nikola je imao 3 dece, živi su mu sin i ćerka, jedna ćerka je preminula, a najmlađa ćerka je pošla očevim stopama. Kao student Filološkog fakulteta prijavila se na konkurs koji je raspisao JAT u to vreme za prijem stjuardesa i biva primljena i svoj radni vek je tako i provela kao stjuardesa u JAT-u i tako i otišla u penziju. Nikola je preminuo 1991. godine u staračkom domu na Bežanijskoj kosi i sahranjen je u Beogradu na Novom groblju. Kakav scenarij za film?
Ala ranjeni, mislim, nije ranjeni orao, ali možda. Sa tom nekom tematikom. Da, tako da sam ja čak razmišljala da je možda Mirjam i čula za taj događaj, pošto su sve novine u tadašnjoj Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, ja mislim 11 ili 12 dnevnih novina je pisalo o tom događaju, čak i slovenački list, 3 slovenačka lista su objavila. I mogu da kažem da su bile malo kontradiktorne ti tekstovi u novinama. U nekim tekstovima se pisalo da su avijatičari nisu životno ugroženi, međutim list Slovenski narod je objavio da su oni životno ugroženi, da je pitanje da li će preživeti, da su bez svesti preveženi u šabačku bolnicu, što nije tačno, jer po svedočenju Nikole oni su bili pri svesti i apsolutno su znali šta se dešava oko njih. Aleksandra, hvala vam na ovoj lepoj priči. Oni koji su propustili ovu priču Narodnog muzeja, ovo danas je sažeto dobili u nedeljnom popodnevu.